Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baik teman-teman sekalian, selamat datang di channel Sarjana Herbal dan selamat berjumpa kembali sahabat-sahabat subscriber channel Sarjana Herbal. Terima kasih telah memilih video ini untuk ditonton. Semoga teman-teman selalu diberi kesehatan, selalu dimurahkan rezekinya. Amin. Baik teman-teman sekalian, video kali ini kita akan membahas tentang daun putri malu yang bermanfaat untuk menyembuhkan batuk. Daun putri malu ini ataupun pohon putri malu ini terkadang beberapa orang tidak menyukainya karena dianggap sebuah pohon yang mengganggu. Begitu juga karena daun pohon ini ataupun daun putri malu ini memiliki duri yang bisa mengganggu kepada manusia ketika kita menginjak ataupun kita memegangnya. Jadi banyak menyangka ataupun orang tidak mengetahui bahwasanya daun dari putri malu ini memiliki banyak manfaat, memiliki banyak khasiat. Kali ini saya akan memberikan sebuah info bahwasanya daun ini memiliki manfaat. Caranya untuk menyembuhkan penyakit batuk ialah kita mengambil beberapa helai 5-7 helai daun putri malu ini, kemudian kita pisahkan daun dan tangkainya. Daun yang telah kita pisahkan kita rebus dengan air 1 gelas. Kemudian kita rebus hingga mendidih. Setelah air tadi mendidih, kemudian kita diamkan hingga dingin. Kemudian air rebusan tadi yang menggunakan 1 gelas kita pisahkan menjadi 2 bagian, yaitu setengah gelas, dan minumlah setengah gelas di pagi hari dan setengahnya lagi di sore hari. Lakukan cara ini secara rutin hingga batuk yang teman-teman derita ataupun batuk yang diderita bisa hilang, bisa sembuh. Jika dalam waktu 3 hari masih belum sembuh, maka teman-teman saya sarankan untuk memeriksa ataupun datang ke dokter untuk memeriksa batuk yang diderita. Mungkin itu saja info dari saya, semoga bermanfaat. Saya akhiri, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.